Ekipa SNAEM konsege evakua sarani sira ne'ebé dezmaia durante misa funerál Amu Papa nian iha Tasitolu, hamutuk na'in 10, inklui na'in tolu husi asidente tráfegu. Segunda-feira ne'e, Xefe Departamentu Servisu Emerjénsia Médika Munisípiu Dili em Exercício, Vitor Sarmento, ba jornalista sira iha ninia knaar fatin Caicoli, Dili. Nia informa, durante misa fúnebre Papa Francisco nian iha Tasitolu, SNAEM evakua sarani hamutuk na'in 13, ne'ebé kompostu husi mane na'in hitu no feto na'in neen ba ospitál. Husi sira na'in 13 ne'e, balun tanba moras estómagu, balun raan menus i na'in tolu tanba hetan asidente iha Rotunda Prezidente Nicolau Lobato Comoro. Ba Sua Santidade Papa Francisco ninia fúnebre iha Tasitolu, ita estabelese postu ambulánsia ne'ebá, iha tenda ita tau iha laran besik uma adat sorin ne'e, ita uza ambulánsia lima maka servisu iha durante prosesu la'o ba ne'e. Agora, númeru totál ne'ebé mak ita atende ne'e hamutuk 13. Husi totál sarani ne'ebé barak tebes hanesan ne'e, ita-boot sira haree katak ita atende kazu 13 pessoas. Husi 13 pessoas ne'e, iha mane iha hitu, iha feto iha neen. Agora, Enkuantu Servisu Nasionál Ambulánsia no Emerjénsia Médika, SNAEM, destaka ambulánsia lima, no monta medical camps ida, hodi atende pasiente sira durante misa Tasitolu. Reportajen Marquita da Silva, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.